tatar halqı içün pek büyük bir hazinedir, pek büyük hazine. Çünki arhiv degende, bu milliy zein, rusça aytqanda, kollektivnaya pamyat deyler. İdris ağanıñ arhivinde 231 dosye bar. O yigirminci asırnıñ başlarında Arslan Kriçinskiy degen litva tatarlarından edi, litva tatarlarından. Birinci Qurultay keçkenden soñ o mında köçip keldi, Qırımğa köçip keldi ve milletke hızmet etmege istedi. O bir qaç yıl mında arhivde çalıştı, o yıllar, on doquz, yigirmi seneleri, ve eki tomlıq pek qıymetli kitap çıqardı. Eñ qıymetli bu bizim tarihten meraqlı vesiqalarnı toplap, Oçerki rossiyskoy politiki na okrainah degen eki tomlıq bir kitap çıqardı. Mına bu kitaplar mına bu yerde. Mına. Şu sebepten bu şeyler bek qıymetli edi. Qol-qoldan yürip, olar milletke bilgi bere edi. Bu defterin, mesela, bir defterçik, bir defter, lâkin ne qadar millet içün qıymetli bir şey. Siz bilesiz, bizde eñ belli destanlardan birisi Çorabatır destanı. Çünki eñ büyük qaramanlardan birisi bizim tarihimizde. Lâkin destan bir qaç kere basıldı, böyle pek tolu variantları yoq yoq demege mümkün. İdris ağanıñ arhivinde saqlanğan bu defter, mında da bir variantı bar. Mında da bir variantı, mına bu yerde onıñ qolunen yazılğan. Bu ikâye 1960 senesi Samedin Bekirov tarafından Qırımda Kezleve uyezdi Çağıltaş köyünden Şabedin Ablây ağamnıñ ağzından yazılıp alınğan. Mında iç bir variantında olmağan parçalar bar. O pek qıymetli. Bu bizim folklorımız içün.